Nagaland te ketiaba police khan pra modu dhuri kena bhangai dia aro case register kuria laga huni pai, kintu etu laga action pra Nagaland Liquor Total Prohibition Act laga aim aro objective achieve kuribole de eku contribute kuria dikhi pa nai. Abi ground report sabo reporter Aduna logote. Nagaland tu dry state hobo koise, itu nimite dry state la bacha khan gola suki kena yate land of blue hills and red rivers Assam te ahi kena yate color kiman alag alag ase, yate kini na khai ase. Nagaland te hudai sal assembly budget session te deficit, deficit likhi likhi kena adat hoi jaise. Itu nimite revenue laga spelling tu pauri kena etia state level revenue generating exam te fail hoi thaki kena etia tak Nagaland government tu back paper di kena ahi ase. Moikhan laga neighboring states logo example kinika pass hoina revenue bi generating kure, itu na hikai kena etia tak Nagaland government tu revenue tu hudai din deficit budget te di di kena etia ahi ase. Aro moikhan jana nishina Nagaland tu dry state hobo koise, hoile bi in ground reality etia Nagaland te itu NLTPA koa tu etia state government tu itu strictly implement kuribole nohoile bi sawole resources nai, manpower nai koi ase. Paper te ine NLTP Act tu rakhi dise, kintu Nagaland te mudu tu kute napa laga ase. Yate moikhan la neighboring state Assam bi osore ase, 1 kilometer nohoina yate pai jai. Aru ekta hypocrisy, Nagaland laga government laga hypocrisy ekta ase koile kile, ki ase koile, moikhan Nagaland te dry state ase koise, hoile bi sob jaga te pai. Chutu chutu dukan khan ke kitiaba raid kuri kena, kitiaba dukhiya manu ke etu dukh dibo. Kintu ground reality, minister, moikhan laga minister khan laga resort te jabi, sob tate mudu laga bar pai jabo. To ekta hypocrisy tu NLTPA koa tu Nagaland te etu rakhi kena ki benefits pai ase? Aro etu upor te kun ke moikhan, kun ke jukai ase, nijor ke jukai ase na kun ke jukai ase, apni khan etu jane. Moikhan laga neighboring states yate Assam te, tai khan etu liquor tu legalize kuri kena yate bika manu bi aro state government bi kiman revenue pai kena tai khan tu progress kuri ase. Hoile bi moikhan Nagaland states te tu NLTP Act paper te likhi dise, ground reality te tu eku implement bi nakore aro etu opor te revenue generation kuribo koa tu eku matlab he nai. Generation koa tu eku kosis bi kura nai, plate tu ase hoile bi sabji aro bhat tu yate moikhan la neighboring states Assam te moikhan etia sob manu bi ahi ase. Kha manu tu khai thakibo, implement kuri ase koile bhal pra kuribo lage, etu bi napare. Aro etu opor te dukhiya manu chutu pan dukan kuri kena, water, mineral water dukan kuri na thaka manu ke etia dukh di kena ahi ase. In ground reality ekta tu moikhan Nagaland te etia NLTP Act paper te likhi kena thaka tu ekta kunba manu nimite tax lobo nohoile bi percentage nohoile bi share lobole dia nisna NLTP Act tu rakhi kena ase. Moikhan yate Assam te ahina ase, Golaghat osor te ase, aro moikhan laga neighboring states Assam te kinika takan etu mudu tu legalize kuri kena business bi kinika jai ase, aro specially Dimapur aro Nagaland gate osor te ase, aro bishi bhag tu yate moikhan Naga manu yate ahina kha manu tu khai thakibole ase, yate anina kini na khai thake. Ekbar brother ke bi hudibole mon tu, yate apni la dukan te, moikhan Nagaland osore ase, customer tu kun he bishi ase yate, local manu na moikhan Naga manu he ahina bishi kine? Saile toh olop bishi ase Naga manu khan, kele koile border area ase aro mila juli khai, kha toh hoile hoi, customer toh bishi bhag Naga manu hoi. To ine ekta aro hudibole mon tu, ine customer khan hoile bi aha time te ine bulk lua la bishi ase na, na ine ekta duita bottle lua la bishi ase? Kunba kunba kitia kitia party karne nimite bulk bi loi jai. Bulk loi jaile to duita case ena to loi jai, beer khan loi jabo, ki ki loi jabo. Nohole to ekta duita kha manu khan to ahi thake, eneka ase. Bisi bhag to nai. To eneka legalize kurina open kurina apni khan to bikri kuri ase. Nagaland te to ena nohoi, loka loki kurina bikri kuri ase. Ekta example, Naga manu, Nagaland ke ekta example, eneka khula khuli la advantages tu ki ase? Advantages tu moikhan iman najanibo, kile koile moikhan tu kobo naparibo. Etu khan tu malik khan janibo advantage tu, government khan janibo kina kina ase. Moikhan la kam tu salesman ase, sales kora la ase. To state government ke jai tax tu bisi bhag tu, aru malik khan khai. Etu khan tu moikhan bisi najane, kobo naparibo aru. Customer la ene percentage di sabi, yate local manu aro Naga manu la percentage kiman nisna ahi thakibo Nagaland pra? 60-40 nisna hobo. 60-40. Thank you so much. Thik ase, itu yate Golaghat yate ahi kena, itya Nagaland tu dry state ase koi dise, kintu itya yate dukan malik logote kotha kuri kena moikhan itya jani pa tu around 60% tu Naga manu he yate anina, ahina yate kinina khai ase. Aro revenue koile bi takhan tu yate, takhan tu state government ke bi revenue dina, takhan tu at least state government bi revenue tu pai ase, aro takhan hoile bi business tu bhal pra chulibo pari ase. Kintu Nagaland te tu loka loki chupa chupi kuri kena bikri kura manu bi ase, hoile bi apni resort te jabi, resort te tu bar thakibo, sob open he ase. Itu hypocrisy itu ketia khotom hobo, itu he kotha ase. Aro main important things tu revenue generate kuribole laga ekta sobse at this, sob revenue generate kuribo para laga ekta advantages aro sobse bisi percentage tu eneka liquor shop bi legalize kuri kena Nagaland te bi eneka jaise koile at least state government bi kiman revenue pai na, at least moikhan laga budget session te bi alop tu positive laga bi dibo pare. Kintu itu bi hua nai, implement kuribo koile bi itu bi hua nai, check kuribo koile bi itu bi hua nai, eku nohoi. Nagaland te eku bi nachulai. Hoile bi itya ground reality saise koile church te nohoile bi church te donation nohoile bi tithes bisi dise koile itu khan laga opor te pratana bi alop jur hua nisna eneka kuri jai. To itya NBCC khan bi koi ase, para tak hoi. Ekta bhal nimite tu NLTP Act tu itu implement kuri kena state Nagaland tu Nagaland for Christ koi dise, Nagaland for Christ hobo koina itu sapa hobo koina NLTP Act tu itu implement kuri kena ahise. Kintu in ground reality tu koa hisab te aro action tu eku namile. To ekta sawal tu itya NLTP Act tu Nagaland te hatai dibo lage na nai? Bishi manu debate kuri kena, itya church leaders aro political leaders khan bi debate kuri kena, itya tak debate kuri kuri kena eku solution napai na ase. To NLTP Act kunba legislatures khan bi koi ase, NLTP Act tu remove kuri di kena at least revenue bi generate kuribo para laga itu bi koi ase. Kintu on the other side church body khan tu itu nahobo koi ase. Hoile bi kotha tu kote pra moikhan missing hoi na kile itu solution na olai, itu he ekta kotha ase. NLTP Act laga kotha tu moikhan debate kuri kena jai thakibo aro kha manu tu khai thakibo aro revenue khua tu itya tak bi exam pass nohoi na itya moikhan every year budget season tu deficit budget ke joi na jai thakibo. Itu ase moikhan la Nagaland. Moi Adonai Harry with camera person Wang for Hornbill TV, Golaghat.